ng'ombe gigatetheria kiri kwinika maguri jabio na kinya nkuruki gukiria urimi bwa iria ja Meru. Ni aria nawe murungamiri munene wa kiwanda kia iria kia Meru Dairy, Kenneth Gitonga, agwatite mbaru miario iu bunene. Nawe mubunge wa gicigo mbunge gia South Imenti, Doctor Shadrack Mwiti, agicokia nkatho akiugaga ati kiwanda kiu gigatetheria bunene akari ba South Imenti, na bono baria ni arimi ba iria ria ng'ombe. O ja uria tukumenyithua ni mwandiki wetu wa nteto wa kuuma South Imenti, Festus M Mwiti. Munini wa mutongeria wa nthiguru aja Kenya, Professor Kithure Kindiki, narugurite kithii kia irio bia ng'ombe gia Meru Maziwa Millers Limited, kiria kiri ruteere rwa Mitungu, gicigo mbunge gia South Imenti. Akio kithii giki giga maguri ja irio bia ng'ombe bienama ja kauntine ya Meru na nkuruki kwongera mung'ana jwa iria. Will be announcing better prices for our feeds. Na hiyo naweza tangaza nikiwa hapa ya kwamba kwa market, chakula ya ng'ombe kwa market ni 3,200, 3,100 kwa gunia, 3,000 kwa gunia, lakini tumesikizana ya kwamba kwa sababu tunasaidiana kama serikali na hii Meru Cooperative, Dairy Cooperative Society, ya kwamba tutashukisha hiyo bei ambaye tutatoa kwa kiwanda yetu itoke huko 3,200, 300, 3,100, ikuje 2,800. Ni migambo igwati mbaru bunene ni murungamiri munene wa kiwanda kia iria kia Meru Dairy, Kenneth Gitonga. Kutoka leo, wakulima wa Meru watapata chakula mzuri kwa bei nafuu. Ni kagita MCA wa wandi iji ya Mitungu Mawira Karia arombete gicunci kia 70 kiri igana kia twanya twa ngugi kinenkerwa akari ba wandi iu. Kile tumeomba katika hiki kiwanda ni ya kwamba katika zile kazi ambazo zitatolewa, sababu wakaaji wa Mitunguu wana matumaini, angalau 70% ya hizo kazi ziweze kupewa vijana wetu wa hapa mashinani, wa hapa Mitunguu, na sisi tutashukuru. Mubunge wa gicigo mbunge giki gia South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti, na auga kiwanda giki gikethwa kina uguni bunene kiri akari ba gicigo mbunge giki. Ntuku ya narua i ntuku inene mono, mono, mono kiri antu ba Mitungu, South Imenti, na region ii yonthe, niuntu ntuku iria twijite kurugura factory ya kuthithia biakuria bia ng'ombe aja Mitungu, kuria bikagia rahisi, na antu ba kuuma area iji bakomba kwandikwa. Ambuge ndi na gikeno niuntu factory igwakwa ndene ya Mitungu, gukethira kwina maendeleo jamanene mono, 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 na iria rikona mbeca inyingi. Ta uria bwiji, Meru Central Union ni imwe iria igwatirite arimi mono, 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 na ibwiji bwega. Ndene South Imenti ndi ndetete coolers ithano cia gwikaira iria, na ikuri ingi mbitite gwitia. Kiripotera Nyambene TV kuuma South Imenti, mbita Festus M Mwiti. Kungi naku gikundi kia mbeu mbithi na riitwa Sauti ya Mwananchi.